สวัสดีมิดุลครับยูสเบสสวัสดีมิดุลครับผมวู big dick greetings my dudes oh god I really miss you guys. I really miss all of you. It's been one day since I was away and I still really miss you. Thanks for coming today. Today's gonna be a pretty slow one, I think, cause I don't know, not a lot of people actually know about Sayana Uta, I think. Ara. Welcome to the stream, Yukari. I think not a lot of people know about Sayana Uta itself, so I expect today to be a pretty slow one, but I'm gonna do my best. I'm gonna rate the hell out of it. I just finished my exams already, so I can drop here off. But yes, I'm glad. Congratulations for finishing your exam, my dude. Congratulations. I am hyped. I am hyped because the next part today is going to be like one of the bloodier part of the story. So I'm gonna be like super into it, I think. Not in a lewd way. Not in a lewd way, okay? I'm not gonna be turned on by it or something like that. But like I'll be like super into like reading it, you know. บอกขายหน้าทักทายยูสเบสครับพี่ต้อนรับสู่สตรีมของคุณออนเกรฟ็อกซ์นะครับผมมา It is time brothers. It is time userbase. Today I shall bring to you the ultimate viewing experience. แล้วซาต้าตั้งใจมากเลยซาต้าตั้งใจว่าซาต้าจะแบบจะอ่านแบบ full power จริงๆยูสเบสรอได้เลยแบบคือซาต้าชอบมากซาต้าชอบมาก There are lewd scenes, right? Yes, it's actually an arrow game. So yes, this is technically a porn game. So yes, there are lewd scenes and I'm doing this on YouTube because I like playing with fire. เนี่ยบอกแล้วไงถ้าไม่อันตรายซาต้าไม่ทำไม่ยูสเบส เล่นกับไฟอย่างแท้ทรูนะฮะเอาเกมเอโลเกมมาเล่นบน YouTube นะยูสเบสมา It is time ใช่แล้ว the fun start this time exactly มาครับยูสเบสภูมิใจมาก load save we won't report you I'm glad มาพร้อมไหมครับยูสเบส นี่นะเดี๋ยว I'm gonna put on my monitor headphones real quick. One second. I'm gonna start narrating like a boss. Look at my smug face and hear my smug ass voice. Cause I'm gonna do it. No. I forgot to set the mood. I forgot to I bit the bullet and tried to take the train, but the rush hours crowds were so bad I had to get off halfway and walk. I'm running pretty late. Is Saya worried? I hope she's not mad. So what happened the last stream is that Saya, one of the main characters, right? He has like an issue where he can only see everything around him as flesh. So he see humans as monsters, and he see like every single human in this world as flesh monsters, and everything he look is just all flesh. And at this point the story, what happens is Saya, one of his friend got into the house of the main character, and then she met Saya, and then Saya killed her. Yes, he's the one who is normal. That is correct. He's the weird one out. And like the point of it is that the weird part of the story is supposed to be that Saya is the only normal person in a world that's in worst. So the question remains on who exactly is Saya? You know, what exactly is Saya supposed to be? Why does she look human? I read to the doctor part. I see. This is like right after the doctor part. So what happened is while the guy was at the doctor's, what happened is the girl, one of his friend Omi,
she came into the house and then she's like, oh, now Fumi, are you home? Are you home, buddy? Are you winning, son? And then Saya is like, get out of my apartment, you goddamn wench. And then she's like, Ree! And then she just like slimed the lady, and then she ate the lady. And then so like while all of this is happening, now Fumi is just like, whoa, shit. I can't get on the train. I'm just gonna walk myself home, and I'm gonna look really sad about it. Such and such and such, and that's where we are today. Exactly. Perfect recounting. Alright, here we go. I'm running pretty late. Is Saya worried? I hope she's not mad. When I entered the yard, I realized the front door has been left wide open. Light from the living room is seeping out into the hallway, and I hear what sounds like someone smacking their lips. There's also a tantalizing fragrance in the air. Is it Saya? I considered calling out to her, but decided to enter in silence instead. Something smells strange. Though not unpleasant, the aroma is quite soothing. In fact, it reminds me of Saya's hair. At first, I'm surprised by what I see in the living room. The floor is covered in what looks like some kind of grass, probably the source of the herb-like smell, and there are fruit or vegetable-like balls of varying size scattered everywhere. Saya? Ah! Saya turns around, her eyes wide with surprise. She then looks sheepishly like a child caught at some prank. Everyone have a look at Saya. Look at this, look at this. Look at how cute she is. You can't get angry at a face like that. userbase น่ารักมากเลยอะยากินสมุนไพร ใช่ มันคือพี่แกตอนเนี้ยแกเห็นศพของเพื่อนแกเป็นหญ้าเป็นทุ่งหญ้าเป็นเหมือนกับเนื้อผลไม้อะไรบางอย่างอะuserbaseแล้วก็บอกว่ากลิ่นของศพอะมันเป็นสิ่งกลิ่นที่หอมมากเลยนั่นคือสิ่งที่พี่แกพูดตอนนี้คือเจ๊แกแบบโอ้ shit แล้วแบบสายะก็เลยแบบเกิดอะไรขึ้น I'm eating you know no Fumi the fuck you bro อะไรประมาณนั้นuserbase โอ้โหน่ารักมากเลยuserbase do you see how cute she is what are you eating this well she stammers so flustered and I suddenly feel bad for sneaking up on her. Remembering that she has never eaten in front of me before, I realize that she must be quite embarrassed. Calm down, Sata. I like green hair. Sata ชอบผมเขียวใช่ปะหัวเขียวมันดีมากuserbase. Can I have one? I scoop up the closest fruit thing and pop it into my mouth, ignoring Saya's attempt to wave me off. It has a strange texture, soft and pliable, like a peach or a pear. When I bite into it with the back of my teeth, the succulent juice fills my mouth. Combined with a sharp, strong fragrance, it's unlike anything I've ever tasted. How did you make this? What did you use? It wasn't hard. I just took it apart and melted it little by little to make it a little easier to eat. It's practically lore. Oh. I pick up a different lump. This one consisting of fruity flesh around a hard core. Oh, gotta say, this is nice narration. Thank you. I practice a lot. ซาต้าไปฝึกมาระหว่างรอ I really wanted to do this really well for all of you because I love all of you so much, my user bases. Tearing a chunk off in my mouth, I find that it has a similar taste to the last one. Hey, are you okay? That's Yeah, even I can eat this. In fact, it's good. Really?
At first, Saya looks dumbstruck, and then she bursts out laughing. So this is what you like. Now I feel stupid for going through all that trouble. Is this what you always eat, Saya? Yeah, though it's been a while since I had one so big. I usually catch them in the nearby park. There's an impressive nature preserve not too far away from here. I've never heard about fruit like these growing there, but well, of course, they only look like fruits to me. They really are something else. Sorry I ate the best parts. That's okay. There's always next time, and now we can eat together. ยูซาเบะพี่แกนาฟูมิแกได้ฟูมิโนริโทษทีฟูมิโนริได้ข้ามเส้นบางๆระหว่างมนุษย์กับปีศาจไปแล้วครับ He has crossed the line now. Right now, he's eating human flesh. ตอนนี้พี่แกกำลังกินเนื้อคนอยู่ฮะยูซาเบะมันมาถึงจุดนี้แล้วนี่คือเหตุผลที่ซาต้าบอกไงว่าเอพิโซดนี้ครับ beginning of the end ยูซาเบะ This is the start of the true descent to madness. This is the real start. She's cute. Yes, she is. Just like me. I am super cute and I am also super dangerous with a massive penis around my bottom half. Point of no return. Exactly. This is the absolute point of no return. มันกลับมาไม่ได้เลยยูซาเบะพี่คนนี้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติไม่ได้แล้ว Yeah. Saya seems really happy. I'm happy too, of course. Eating with someone is much more fun than eating alone. And it makes food taste better too. There's still plenty left. It'll keep chilled for 2 or 3 days, though it won't taste as good. Then we'd better start putting it away. Sealing the small fruits in Tupperware and the large ones in pots and bowls, Saya and I store the remaining food in the refrigerator. Thinking of tomorrow's dinner fills me with anticipation. I feel that, little by little, I'm starting to regain the joy of living. Saya will guide me. With her, I can live on. เนี่ย no point of no return เลยยูซาเบะเนื้อคนเอาไปใส่ตู้เย็น ข้าวหมกศพยูซาเบะ Oh my god. True Scary Stories Hospital Edition Chapter 4 The Monster in the Hospital. A medical student relates his shocking experiences. Will you believe him or not? Strange things started happening at the hospital around the last of spring. It began with patients waking up in the middle of the night, screaming. They all spoke of terrifying nightmares, and many of them had to be sedated. Some patients have even transferred to other hospitals because of it. The weird thing was that they all had exactly the same dream. A dream about some horribly disgusting monster staring down at them from their bedside. Better call Demon Bane. But the really strange stuff starts happening after that. There used to be a lot of stray cats around campus looking for scraps from the students. One day, the cats suddenly disappeared, and it wasn't that they'd stopped coming. It was more like they've vanished from the area entirely. Understand, but when your world is filled with madness, a single light of hope will blind everything else. ใช่มันเป็นโลกของคนที่เป็นบ้าไปแล้วยูซาเบะจริงๆโมเมนต์นี้นะเขาเป็นบ้าไปแล้วมันหลุดไปแล้วยูซาเบะ And then people stopped walking their dogs around. According to the rumors, the dogs were refusing to go anywhere near the school. Eventually, things started going missing in the hospital. Organs, to be precise. Transplant organs kept disappearing from storage. People came close to losing their jobs over it, and it wasn't just 2 or 3 times that it happened.
they tried to keep it from the students but we heard it was a lot worse than that เนี่ยคือจริงๆซาต้ามีอย่างหนึ่งนะมันมีพล็อตโฮอันหนึ่งที่ซาต้ายังสงสัยอยู่นะตอน everything was fair ใช่โดนสายะกินหมดเลยคือซาต้าสงสัยอย่างหนึ่งคือทำไมฟูมิโนริไปตลาดไม่ลองไปตลาดสดดูอ่ะคือถ้าฟูมิโนริไปตลาดสดเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันป่ะหรือว่ามันคือสายะกินแมวใช่ไหมคือสายะกินแมวสายะกินหมาแล้วสายะก็กินร่างกายคนถูกป่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันแค่กินเนื้อสดอะซาต้าก็เลยสงสัย I mean like if it's all raw meat shouldn't Fuminori try eating it raw like going to the raw market like the fish market maybe he might actually find something good to eat there I don't know it's really weird this is the one thing I don't make a lot of sense with ใช่เกนซังฟอร์กอตเกนซังฟอร์กอตPeople start saying that there was something living in the hospital. I think he can't bring himself to crowded area. True. The janitors would find strange messes that could have only been made in the middle of the night. Traces of something that had crawled down the hallway, or weird stains caused by something dripping through the ceilings.The late night shift nurse talked about hearing strange noises from the same night that patients woke screaming ของฟรีอร่อยกว่าเป็นไปได้ของฟรีอร่อยกว่า นี่ตอนล่าสุดซีนของผมคุณไลฟ์บ็อกกี้นะครับ There's one last story one that you can never mention in this hospital One day the obstetrics department went crazy.They said that a newborn has disappeared in the night. If that were true, the police would come and it would all been over the news. But they said the big shots managed to make it all go away. It's just a rumor, of course, but these strange incidents suddenly stopped towards the end of summer.Now there's almost no patients complaining of nightmares and the cats have started coming back to campus. Why am I here just to see meat? ยินดีต้อนรับสู่ซีของผมคุณ KTR นะครับผมมันไม่มีไซต้า cover the play with some saliva อาจจะเป็นไอ้นี่ไงเขาบอกว่าสายะบอกว่าสายะกัดเนื้อก่อนแล้วก็ค่อยๆย่อยก่อนพอเสร็จแล้วหลังจากย่อยเสร็จอะถึงจะเป็นชิ้นส่วนที่สายะกินได้ไงอาจจะเป็นว่ามันต้องผ่านกระบวนการของสายะก่อนใช่ทำไมผมเข้ามาแล้วมีแต่อิง สวัสดีครับยินดีรับสู่สตรีมของคุณจังคุงนะครับแล้วก็ยินดีรับสู่สตรีมคุณบักทีนะครับผมซาต้า ผมจะพูด NTR You've been NTR my brother But still what happened in the summer in the hospital that summer even now just thinking about it give me the creeps How come the protect view of the world has gone this twisted? เพราะว่า it's because he went through surgery. So yeah, he what happened is he went through this surgery that is supposed to fix his neural network, but because of the accident that happened, due to the low chance of it happening, he developed a neurosis disorder, and his sight became tainted.when he saw the meat and then it went to all of his five senses ก็คือเหตุผลที่ฟูมิโนริเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าอย่างงี้ยูเซเบตคือไอ้ฟูมิโนริอ่ะมันโดนรถทับไงคือมันขับรถพ่อแม่ครอบครัวเขาอ่ะขับรถไปใกล้ๆรถ10ล้อใช่ไหมแล้วไอ้ตัวคอนเทนเนอร์อ่ะมันตกมาทับทั้งครอบครัวเลยแล้วครอบครัวเขาอ่ะ4คนอ่ะก็แตกสลายกลายเป็นชิ้นส่วนหมดเลยคือแหลกหมดเลยอ่ะคือศพมองไม่รู้เรื่องเลยแล้วทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฟูมิโนริอ่ะเขาเป็นคนเดียวที่รอดแล้ววิธีเดียวที่จะสามารถทำให้ตัวเองกลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้เนี่ยก็คือต้องผ่าตัดสมองซึ่งตอนนั้นน่ะผ่าตัดสมองมันผ่าตัดยากเขาก็เลยบอกว่า nano machine son ใช่แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ nano machine son ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปผ่าตัดสมองข้างในพอเสร็จแล้วปุ๊บตอนแรกอะตอนที่พี่แกตาบอดอะทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคนะคือคุณออนเกฟบอกว่า not just his sight but all of his senses is twisted too ตอนเริ่มต้นไม่ได้เริ่มที่ลูกตานะไม่ได้เริ่มที่เซนส์อื่นนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนแรกเนี่ยทุกอย่างปกติหมดพอลืมตาขึ้นมามันถึงลามไปหาเซนส์ทั้ง5เพราะว่ามนุษยชาติเนี่ยสมองของมนุษย์the human brain is a context machine คือมนุษย์สมองมนุษย์วิธีการทำงานก็คือมันเอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาต่อกันแล้วลูกตาเนี่ยจะเป็นตัวนำเซนส์อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือด้วยความที่ลูกตาเขามองเห็นทุกอย่างเป็นเนื้อทำให้สมองมันปรุงแต่งว่ากลิ่นเป็นเนื้อรสชาติเป็นเนื้อทุกอย่างเน่าเหม็นทุกอย่างหมดเลยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยทำให้กลายเป็นสภาวะนี้ทั้งหมด5เซนเลยใช่อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เขามองเห็นโลกเปลี่ยนแปลงไปจากที่ผ่าตัดนั่นเองซึ่งจริงมันมีเหตุผลเพิ่มเติมด้วยค่ะยูเซอร์เบสเดี๋ยวสตรีมจบอิงน่าจะเข้าหัวผมแหละ ดีครับยูเซอร์เบสพายเลเวลไม่เชิงนะไม่เชิงพายเลเวลนะ but I good explanation though นะครับ nothing This is the third day in a row that they haven't been able to get in touch with Omi. There's no sign that she returned to her apartment. Even her family doesn't know anything. Her parents have already filed a missing persons report. Well, you know her. She'll probably just pop up somewhere like nothing happened. I hope so, Hyo replies with a gloomy expression.She's worried about Omi, of course, but the incident with Fuminori 3 days ago must still be waiting on her as well. Yo hasn't seen Fuminori since then, and Fuminori hasn't made any effort to approach her or Koji. 4 people used to meet in this cafeteria between classes, but now there are only 2. Hey Koji, let's keep thinking.Isn't there somewhere Omi might have gone? No, Koji answers evasively. I already checked everywhere. It's a lie, of course. Koji knows where Omi planned to go that evening, but he doesn't want to bring Fuminori up in front of Yo. Their awkward silence is mercifully broken by the bell signaling the start of the next period. Well,I've gotta go. Yeah. Unless Koji is mistaken, Yo is supposed to have class next period too, but she just sits there, staring off into space. Unable to come up with anything to say, he leaves the cafeteria reluctantly. Both Omi's disappearance and Yo's depression worries Koji.And both problems leads back to the same exact place. What the hell is Fuminori doing? When Omi went missing, the first thing he did was question Fuminori. After all, the last time he'd seen her was just before she stormed off to give Fuminori a piece of her mind. Fuminori responded with an unequivocal denial.Acting like he hasn't had the slightest idea why Omi would have gone to see him. Perhaps that was only natural. He was unaware that Omi and Koji had witnessed him reduce Yo to tears. Did Omi even make it to Fuminori's house? She had been riding a wave of emotions when she left, and might have calmed down and changed her mind midway. Perhaps she ran into trouble on the way? Koji concluded, or more accurately convinced himself, that one of these possibilities was the truth, subconsciously denying the one remaining possibility. That Fuminori was lying, and that he had met Omi and was involved in her disappearance. When questioned by the police, Koji told the truth.about Omi's destination only up to the train station, maintaining that he had no idea where she planned to go after that. He wanted to cooperate with the search, of course, but Omi couldn't have made it to Fuminori's house. Fuminori said so himself, didn't he? In that case, he told the police everything they needed to know. Not wanting to go to get
The still fragile Fuminori involved, he forced himself to accept this flimsy logic. The one possibility unicorn ตื้อๆอันนี้ยูนิคอร์นตัวนี้ป่ะอันนี้แหละเดี๋ยวนะสตาร์ลืมเพลงยูนิคอร์นแล้วอ่ะมาเลยนะมันเป็นยังไงนะตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อกันดั้มยูนิคอร์นโมเมนต์But the conflict has built up inside him without his notice, leaving unanswered suspicions to fester in his mind. ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโคจิเขาคิดไม่ออกอยู่สเปซโคจิเขากำลังเครียดอยู่ว่าคือตอนนี้โคจิเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถปล่อยเพื่อนเขาได้อยู่สเปซเขาไม่อยากให้เพื่อนเขาเกี่ยวข้องเพราะเขากลัวว่าถ้าเพื่อนเขาเกี่ยวข้องไปมากกว่านี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาเขาก็เลยพยายามเลี่ยงความเป็นไปได้ว่าเพื่อนเขาเกี่ยวข้องกับการโดนฆ่ายูซาเบะ Koji is in deep thought, paying no attention to his surroundings, but perhaps that is what allows him to catch a sight of his friend's back through the crowd of milling students. Fuminori. At first, Koji assumes that he's headed to the lecture hall, but it soon appears that he is instead going home. คิดไม่ออกแล้วให้กินผักเยอะใจเย็นนะ What do you want with meat, y'all? Strange. Medical students have required course in the afternoon. Hello Sata, why so many ink here? วันนี้ซาต้าอ่านเกมไอ้นี่ฮะยูสเบสไซยานะอุตะฮะวันนี้ซาต้าอ่านนี่เนี่ยฮะอ่านเกมนี้ฮะซาต้าก็เลยอยากอ่านให้เต็มที่ยูสเบสซาต้าไปฝึกวิชานาเรชั่นของซาต้ามาด้วยซาต้าคิดถึงการอ่านมากยูสเบสวันนี้ซาต้าเลยอ่านให้ดูฟังมาลิ้นพันกันเดี๋ยวมาขอตัวก่อนนะครับไว้มาดูย้อนหลังได้ครับ Nitro Plus Blaster for Saya playable yes I really love this game so much though initially surprised Koji's hesitation lasts for only a few seconds he follows his friend taking care to stay far enough behind that he won't be noticed นี่ไงยูซาเบตเกิดเรื่องแล้วยูซาเบตเกิดเรื่องแล้วนี่เพื่อนตามตูดยูซาเบตความจริงเกิดแล้ว so much English เดี๋ยวนะคืออะไรวะยูซาเบตคุณลิฟอปFuminori wasn't going home, as it became obvious that he boarded a train heading in the opposite direction. Koji's next guess was that he was going to see his doctor at T Hospital, but Fuminori rode straight through the closest station. Where is he going? At first, Koji felt ashamed for telling his friend like this, but his conscience fell silent.As Fuminori's actions grew more mysterious แค่ไว้ผ่านมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเคลียร์งานต่อละนี่ไงนั่งฟังซาต้าเนเรตไปด้วยจิตใจจะได้ตื่นเต้น BG Train like Hospital Bed ใช่ไหมเหมือนนะ Any knowledge would be welcome no matter how slight.Even Koji is beginning to think that there must be more behind Fuminori's change than the accident alone. He wants a more satisfying answer, one that will help him decide whether Fuminori can still be trusted. Moral dilemma ยูซาเบะนะ Fuminori gets off at a small station in a nondescript suburb of Tokyo. Koji follows.Trying not to lose sight of him amid the other disembarking passengers. The area is quite desolate, with only a small bookstore, a convenience store, and a market in front of the train station. It's easy for Koji to keep Fuminori in view. The neighborhood was carved out of the Fuji foothills.And here there remain steep inches and wooded areas that escaped assimilation. Koji is amazed that such a quiet place exists less than an hour out from central Tokyo. Fuminori seems to know these streets. He moves quickly and purposefully through the suburban community, his eyes
fixed straight ahead. Before long, Fuminori reaches a house. Without ringing the bell or even knocking, he opens the door and vanishes inside, leaving Koji to wonder how Fuminori can treat the house as his own. After waiting to see Fuminori come back out, Koji approaches the gate and check the nameplate. จะบอกว่า userbase ไอท่อนของเพื่อนเนี่ยนะเป็นท่อนที่น่าเบื่อมากเลยนะเอาจริงๆแต่ว่ามันสำคัญตรงที่ว่ามันต้องดูความแตกต่างระหว่างสายตาเพื่อนกับสายตาฟูมิโนริไงไม่งั้นมันจะไม่สามารถเทียบได้ว่าความบ้าของมันเป็นยังไงระหว่างคนปกติ userbase มันเหมือนกับเหตุผลที่คนที่มาดูน้องแมงมุมอ่ะแอนิเมะซีซั่นเนี้ยแมงมุมอ่ะ you know the reason The thing is, this part is probably one of the most boring part. Is when we're not with Koji. When we're not with Fuminori, when we're not with Saya. That's like actually pretty boring, you know. Goodbye AI hard drive ไม่นะคุณยูการิไปนอนแล้วเหรอครับถ้าไปนอนแล้วก็ฝันดีนะครับผม From Fuminori on is enough in my opinion. ใช่สตาร์เห็นด้วยนะมันเป็นข้อเสียของแอนิเมะที่แบบชอบทำอย่างเงี้ยคือชอบทวิสต์ชอบแบบมีเทียบกันอะแต่ว่าด้วยความที่ตัวละครตัวหนึ่งมันหลุดไปไกลมากตัวละครตัวหนึ่งมันเฉยอะมันทำให้ท่อนตรงนี้มันน่าเบื่อไงแต่ว่ามันมีจุดที่มันขายอยู่จุดหนึ่งคือตอนที่คนปกติมาเห็นความบ้าเนี่ยแหละตอนที่คนปกติมาเห็นความบ้าเนี่ยคือจุดที่มันพีคไงตอนนี้ใกล้จะเริ่มแล้ว Oh God reads Koji has never heard of anyone by that name among Fuminori's acquaintances. Arthur is not different from the real world. ใช่เดี๋ยวมันจะมีมาเพิ่มแหละ userbase ตอนนี้มันยังเป็นแค่การบิวไงเพราะเดี๋ยวหลังจากบทเนี้ยบทที่5มันจะไม่หยุดแล้วมันจะแบบลูกบอลมันกลิ้งแล้วอะพอลูกบอลมันกลิ้งมันไปเลยอันนี้มันแค่แบบสนิคพีกอะตอนนี้มันยังเป็นแบบจุดแบบโรยเกลือเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยNext, his attention is drawn to the thick wad of leaflets sticking out from the mail slot. This, coupled with the general dilapidated feel of the place, suggests that it has been abandoned for some time. Let us play Higurashi instead. มีแผนอยู่นะซาต้าจะเล่นฮิกุราชิอยู่เหมือนกันซาต้าตั้งใจจะเล่นวิชวลโนเวลหลายอันมากเลยซาต้ามีหลายอันที่ซาต้าอยากจะเล่นมากเลยทั้งแบบแนวรักและแนวฮอร์เรอร์นะมีหลายแบบที่ซาต้าเตรียมมาแต่เดี๋ยวเราค่อยเล่นกันไปยูเซเบตมีแผนอยู่ซาต้าชอบอ่านอยู่แล้วไงนานๆทีจะได้คอนเนคกับมันนะยูเซเบตนะ A small playground about 2 blocks away provides an adequate vantage point from which to watch the front of the Ogai home. Fortunately, it does not appear to be a sort of house that has a rear exit. Koji settled down on a bench to begin his stakeout. I should have brought more smokes, damn it. 1 hour passes and then another, but there remains no signs of movement around the Ogai residence. Soon, the twilight settles upon the neighborhood. Skygate you there อาจจะ Skygate ก็ได้นะเดี๋ยวมาดูมีโอกาสอยู่ อาจจะเล่นเฟดก็ได้นะเล่นเฟดเลย เล่นเฟดสเตย์ไนท์ He kills time by redialing Omi on his cell and sending her short text messages, but his efforts are futile, as he knew they would be. When the sky begins to turn deep blue and the streets come on, Fuminori finally emerges from the house.and heads back toward the station with the same hurried stride. Long and split. After a brief consideration, Koji decides that right now, investigating the house is more important than tailing Fuminori. He rings the doorbell just to make sure. After receiving the expected silence in response,He checks to make sure no one is watching and turns the doorknob. The door is not locked. นึงนะดื่มน้ำตรงนี้สิเบต Fate no thanks I already read all of that โอ้ซาต้าว่าจริงๆมันมีอีกอันหนึ่งที่ซาต้าอยากเล่นมากเลยนะมันเป็น
ไลท์โนเวลที่สเกลพลังแม่งเวอร์มากเลยอะแต่ว่าซาต้ายังไม่มีโอกาสได้ดูเลยมันมีแอนิเมะด้วยนะแต่ว่าคนดูไม่รู้เรื่องเอามาให้คนเล่นไลท์โนเวลดูอย่างเดียวเลยแอนิเมะเรื่องนั้นนะ The moment he enters the house, stale air, thick with mold and dust, fills Koji's nostrils. It is the unmistakable smell of a house that has long lain untouched. There is also a faint hint of something else in the air, something reminiscent of damp sewers and fetid cisterns. Flipping the light switch does nothing. โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยูสเบต เสียงซาต้าสงสัยเพราะว่าซาต้าไม่ได้นาเรตนานมั้งเนี่ยยูสเบตนะแต่ว่าซาต้าบอกแล้วซาต้าตั้งใจมากกว่านี้ยูสเบตเต็มที่จริง ตั้งใจทุกวันยูสเบต The power must be cut off. Koji uses his cigarette lighter to illuminate the immediate area. In the thick dust covering the floor, he sees several brand new trails of footprints that could only have been made by shoes. Fuminori's shoes. Koji decides to follow suit and dispense with courtesy. He enters with his shoe on. The lighter's flickering flames pushes back the deathly silence and gloom of the house. Koji is surprised to see evidence of life remaining. Everything from furniture to tableware and appliances. Nothing seems to be missing. The thickness of the dust suggests that the house must have been empty for several months. This means the owner must have left with little more than clothes on his back. Could he have gone on a long vacation? The calendar in the den is still turned to April. Empty and silent, yet still exhibiting signs of life that was once lived here. The house reminds Koji of a passenger ship entombed at the bottom of the sea. In the graveyard-like quiet, a sinister thought suddenly enters his mind. No one is living here, but that does not have to mean that the owners left. Maybe he was murdered, and his rotting corpse is right under Koji's feet. He finds himself wanting a stronger light. A flashlight in his hand would have made him feel much better. Koji follows Fuminori's step to the second floor, where he begins to catch a scent of paper in the stale air. It is the smell of old books, instantly recognizable to anyone who has worked in an antique bookstore or a library. The first room on the second floor turns out to be a study. Its towering shelves packed with such vast numbers of books that Koji fears for the stability of the floor. As a medical student himself, he is able to discern at a glance that this study belongs to a medical professional, and a high-level one at that. Judging by the contents of the book, a smorgasbord of technical volumes far beyond a simple student's understanding, the owner's interest lies more with medical research than clinical practice. อธิบายละเอียดเลยไปเปล่าเป็นไปได้ ไม่เป็นไรได้เจ้าบุเรื่องราวมันเป็นโนเวลอยู่ซะเบสนะสไตล์ต้องตัดออกเหรอ Fuminori must have spent most of his time here. The scattered dust suggests that he has been searching for something, and the contents of his desk drawers are in obvious disarray.
A small pile of books stacked on the side table catches his eye. Being next to the desk, they must have been the most frequently read. Their nature could shed some light on the characters of the person who worked here. Koji frowns as he examined the 3 books. These aren't scientific texts like the rest, but old letter-bound Western tomes like the sort you would find in a rare bookstore. The titles are meaningless to him. Traité de chiffres appears to concern semiotics, but Ars Magna et Ultima is some kind of treatise on divination. And then there's the Voynich manuscript, which looked like some sort of picture book. When he pages through it, he finds the text utterly incomprehensible. Maybe it's some kind of cipher. โอ้ยูสเบตหนังสือ3เล่มนี้นี่นะหนังสือ3เล่มนี้นะสำหรับคนที่ไม่รู้จักนี่นะ Ars Magna Ultima เนี่ยนะเป็นหนังสือกับ Alchemy Voynich Manuscript เนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์ที่ใช้สำหรับติดต่อกับพวกสิ่งที่อยู่ต่างดาวต่างโลกยูสเบต Traité de chiffres เนี่ยเป็นหนังสือกับ Summoning ยูสเบตด้วยหนังสือ3เล่มนี้รวมกันเนี่ยถ้าเกิดเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กสายวิทย์แต่เป็นเด็กสายภาษานะป่านนี้ก็ตอบได้แล้วยูสเบตว่ามันพยายามไอคนที่เป็นเจ้าของบริษัทไอคนที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยมันพยายามแบบใช้เวทมนต์ยูสเบตคือมันชัดเจนมากยูสเบตแต่ว่าสำหรับเด็กสายวิทย์ไงสำหรับเด็กสายวิทย์ในตัวละครเนี้ยเป็นหมอไงไม่มีเวลาอ่านนิยายแน่เลย Whatever they are, they clearly have nothing to do with medicine. Refuting Koji's earlier guess that this old guy was a doctor. Looking down, Koji suddenly noticed the glint of something black and metallic underneath the chair. A pocket-sized flashlight, quite out of place among these dusty books. Fuminori must have brought it in. With relief, Koji exchanged his lighter for the flashlight. Its tiny body emits a powerful white beam that casts away the darkness. His courage restored, he decides to explore the rest of the house. Doop, tap, doop, tap. Koji notices something strange. Something that was not visible in the lighter's weak flame. The slime. Dark, oily stains are everywhere. The stains are especially thick around the doorknobs, the stair banisters, like someone grabs them with hands wrapped in a greasy cloth. Looking closer, he sees places where the slimes were splashed low on the walls, as if a wet mop was run violently across the floor. Could Olga have made these marks? If so, how? Koji begins to feel sick. He imagines a man shambling through the house with slime dripping from his body. อะไรนะเอาถังน้ำมันมาใส่ให้ต่างประเทศมันเจ๋งไปเลยเดี๋ยวนะถังน้ำมันคุณโลลิปอปเล่นมุกอะไรซาต้าตามไม่ทัน สไลม์มันไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะโอ้ยสะอึกมาต่อ Finding the bedroom next to the study, Koji checks the closet on a hunch. He discovers 2 empty suitcases. Not what one would leave behind when going on a long vacation. A sudden chill runs through him. Whoever was living here is still somewhere inside this house. ปตท.อ่านไงเป็นต่างประเทศ ยูสเบตภาษาไทยมัน Suppressing the urge to flee, Koji goes back downstairs to check the first floor. He finds a corpse. He'll have to call the police right away. He might get away with trespassing if he reports it first, but if they find the body later, it'll be awfully hard to explain his fingerprints all over the house.
คิดผิดแล้วอะไอ้พวกนี้ทำไมมันไม่ย่องวิ่งออกจากบ้านให้มันเร็วๆในพวกนี้ในยูเซเบตนะพวกนี้มันบ้าหรือเปล่ายูเซเบตบอกตามตรงถ้าเป็นซาต้าไม่เดินตามเพื่อนตั้งแต่แรกแล้วเห็นเพื่อนเข้าไป2 ชั่วโมงแรกซาต้าก็แบบลุกออกไปแล้วกลับบ้าน คนเดียวอะไปบังคับเขาสักพักเดี๋ยวเขาก็เป็นบ้ายูเซเบต The flashlight reveals the den to be covered in more slime than the rest of the house.The sofa looks as though it was stretched from the bottom of the swamp. In the kitchen, Koji takes one look at the sink and decides not to get any closer. He doesn't want anymore to fool his imagination. ขี้สงสัยเรื่องชาวบ้านก็เงี้ยเจอกองหนังสือใครมันจะเปิดใช่ไหมคือยูเซเบตเหตุผลคือไอเรื่องหนังสือเนี่ยนะไอเรื่องหนังสือนะมนุษยชาติเนี่ยชอบทำอะไรเฮฮากับหนังสือหลายรอบมากเลยนะอย่างเปิดโอ้รู้สึกสงสัยยูเซเบตสงสัยเรื่องหนังสือในโคโนมิคอนเปิดมาปุ๊บอ้าวตายแล้วอุบัติเหตุปีศาจทำลายล้างโลกกี่รอบแล้วยูเซเบตกี่รอบแล้วมนุษยชาติเนี่ย He reaches the door to the bathroom.A common scene from TV dramas flashes through his head. A body with slit wrists floating in the bathtub full of water. And wasn't there a movie where a hitman disposes of his victim in a bathtub filled with lye? Breaking Bad หรือ Usabet. Koji braces himself for the worst and opens the door slowly. Then shines his light into the ceramic bathtub that appears from the darkness like a white ghost. ไม่มีอะไรอยู่ในน้ำไม่ใช่ Bones. A mountain of bones, black with dry flesh and blood. Koji puts one hand against the wall and steadies himself as his leg threatens to buckle. Something is wrong.He realizes that he tries desperately to get his thoughts in order. The bones are too small, and there are too many of them. They aren't human. After taking several deep breaths to calm himself, Koji enters the bathroom and examines the tub. The bones are piled atop of each other like fallen leaves. They appear to be from small animals.Perhaps cats or dog โอ้ยตายละไอ้นี่ตายแน่ยูเซเบตเข้ามาบ้านอาหารบ้านสายะนี่ไงเพราะว่าสายะกินข้าวที่นี่ไงเข้าใจแล้วหมากับแมวโดนสายะกินในบ้านนี้นี่เองแค่เอาหม้อซุปมาวางในห้องน้ำ ไม่ใช่เฟ้ยวัดถับเฟ้ยบัดถับ Even so, the quantity is mind-boggling. How many bodies would it take to produce this many bones?The bones have all been separated from one another. It doesn't look like bodies were just thrown in the tub and left to rot. Each bone is covered in deep grooves, marks left by teeth biting through flesh. Koji's sanity won't let him consider the possibility that a human could have done this. The owner of this house must have kept some sort of carnivorous animal as a pet.Giving it bones to small animals to eat and disposing the remains in the bathtub. But why not dispose the leftovers properly? They could have just thrown out the garbage, or was there something keeping him from leaving the house? The relief Koji felt when he realized that the bones weren't human is once again under attack. In the first place,What the hell is Fuminori doing here? What's wrong, Koji? Koji whirls around, his light revealing Fuminori's expressionless face. โคตรผีหลอกเลยยูเซเบต You're trespassing. So are you?Koji replies, barely managing to speak over the pounding of his heart. Fuminori pushes past Koji and looks into the bathtub. He doesn't even flinch at the sight of the bones. A friend of mine lives here. I'm just running an errand. What? Who's this person? Where do you meet them?
Koji doesn't want to believe that the old friendly Fuminori could have had contact with the denizens of this house. I'll introduce you one of these days, he says, turning to leave without even a glance at Koji. I owe her my life. Hey, Fuminori! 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 Koji runs after Fuminori. His heart is finally beating normally again. Wait, is this friend of yours the reason you've been acting so strange? ตอนผมว่าข้างหลังนี่คือแบบฟินิอิคิ ใช่ไอเนี่ยจะกินธรรมะ ผีผมมันจะข้างหลัง พี่ชาย Standing in the entrance, Fuminori glares coldly as Koji covers his shoulders. The utter lack of emotion in his eye gives Koji pause. You followed me, didn't you? Koji swallows. What can he say? You're starting to bother me, Koji. Don't do it again. Fine. Fuminori walks away without another word, leaving Koji alone in the entrance. Up until this very moment, concern for his friend was still at the forefront of his mind. Now, however, that concern is giving the way to a growing sense of dread. Does the Fuminori he knew no longer exist? Was the person who just stared Koji down an imposter wearing Fuminori's skin? Koji has begun to believe that it might be so. คือจะบอกไงคือบอกว่าซาต้ารู้สึกว่าซาต้านาเรตเสียงฟูมิโนริง่ายกว่านาเรตเสียงคนอื่นนะเพราะว่าซาต้ารู้สึกว่าซาต้าเข้าใจความรู้สึกฟูมิโนริมากกว่าความรู้สึกของคนอื่นยังไงก็ไม่รู้ว่ายูเซเบต What a nuisance. Why does he insist on interfering? If only he spoke with me to exchange pleasantries, even I could bear it. But now, he's sticking his nose into my business just to satisfy his curiosity? Koji is the perfect example of someone who thinks it's always good to take interest in people's affairs. He probably thinks that he's doing me a favor by prying into my life. He couldn't be more wrong. If he keeps this up, I might have to find a way to deal with him. Like Saya said, I have to keep the search for Dr. Ogai a secret. Koji could ruin everything. I didn't have time to fully investigate the Ogai residence today. At this rate, it will probably take several days just to go through the study. Saya didn't believe that I'd find anything to help with the search, but I think there's a lot to explore. Who knows what I'll discover? The problem is Koji. He knows about the house now. Will he make things difficult? Excuse me? A hair-raising voice calls as I'm about to pass through my gate. Suppressing a shudder, I put on a fake smile and turn to face the writhing mass of rotten flesh that is staring at me with bulging eyes. Good evening. Are you just getting home? Yes, I am. Ah, of course. This is my next-door neighbor, Susumi. A middle-aged painter, I think, who spends all day at home while his wife works. I haven't had much contact with him since the accident. Why is he talking to me now? Have you gotten used to living alone? Yes. Thank you for your help. I know it must be very difficult, but you're still young. You have to try and move on with your life. Yeah? What is this? Did he stop me just to deliver a lecture? A fucking lecture? To me? With a house? หมายถึงยังไม่คุยในใจเยอะขนาดนี้เลยครับเนี่ยใช่ไหม
ก็มันไม่ใช่หนังไทยยูสเบะมันเป็นโนเวลมันเป็นนิยายยูสเบะสตาร์ขอโทษสตาร์ก็นาเรทของมันสตาร์ตัดนาเรชั่นกลางๆมันก็แบบแปลกๆอะยูสเบะนะ We just speak house in my yard take care of everything when you see Yes I suppose it's rather difficult When a hire caretaker think you're hard to have fun I'm still a student I can't really afford the expense I say The flesh beats undulates foully, as though it still has something to say. The sight of it is driving me close to the edge. Even so, don't you think you should at least tend your yard? It should help. No, thank you. I'll manage on my own. Now I get it. He's worried that the unsightness of my house might diminish the image of his home. Goddamn snob! I flash a token smile and then retreat into the safety of my gate. Feel Susumi's eyes boring through my back all the way to the front door. Why won't everyone just stay out of my life already? I just want to live together with Saya, alone when no one will bother us. Why? Why is that so hard? Why is this such an issue? Motherfucker! Susumi Yosuke sighs in annoyance as he watches the neighbor boy retreats into his house. What's with his attitude? Even while talking, he keeps his eyes averted as if to avoid looking at something repulsive. Has he always been such an unpleasant young man? No, of course not. When his parents were still alive, he had been a normal youth, a little shy but sensitive and caring. It must have been the stress of his sad situation. If this continues to build, he might start developing serious mental problems. Or is it too late already? Yosuke wonders as he gazes wearily at the Sakisaka yard. เหนื่อย จริงซัตไม่รู้ดิซาต้าอินคนเดียวปะซาต้าคงไม่ได้อินคนเดียวใช่ไหมยูสเบะรู้สึกอินกับซาต้าไหมเนี่ยยูสเบะถ้ามีอะไรติชมซาต้าบอกได้นะซาต้าอยากจะนาเรทให้มันสนุกจริงนะซาต้าพยายามอยู่นะซาต้าพยายามมากๆเลยนะถ้ามันเป็นเกมอื่นอาจจะมีแต่หลอกมากกว่านี้ก็ได้มั้งแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขียนโดยลุงเกนอะลุงเกนอมโรโบจินี่คือแบบ exposition กับ inner thought บ่อยมากยูสเบะเพราะว่ามันคือเรื่องราวของตัวละครมันแบบมันเป็น internal struggle อยู่ยูสเบะไม่รู้สิสำหรับซาต้ารู้สึกอย่างนั้นนะมาหวังว่ายูสเบะจะสนุกกับมันหน่อยนะคอมเมนต์ลงมาก็ได้นะรู้สึกยังไงกับเนื้อเรื่องตอนนี้แต่ว่าตอบตามตรงว่าตราบใดที่มันยังไม่ถึงจุดที่มันฆ่าฟันกันมันก็ยังไม่เด็ดอะยูสเบะเนื้อเรื่องมันช้ามากเลยอะแต่ว่าซาต้ารู้สึกว่าซาต้าไม่อยากทิ้งสิ่งที่ซาต้าทำให้มันกลางทางแล้วนะยูสเบะนะต่อให้คนจะเงียบขนาดไหนหรือว่าแชทยังเบาขนาดหรือตอนไหนซาต้าก็รู้สึกว่าซาต้าจะเอาให้เต็มที่ให้ยูสเบะผมนั่งทำงานไปแล้วฟังไปเพลินดีฮะผมชอบนะโอ้ดีมากขอบคุณมากครับคุณแบบคงแค่รู้ว่ามียูสเบะชอบซาต้าก็ดีใจแล้วยูสเบะซาต้าทำยูสเบะชอบ energy ในการเดทเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมเวลาซาต้าอินอย่างนี้จริงๆยูสเบะคือความอินนะยูสเบะไม่เคยอินกับโนเวลมาทั้งชีวิตเลยครับอ่านไป50 หน้าแล้วก็อ่านทำไมวะโอ้ซาต้าเป็นคนที่อินกับเนื้อเรื่องมากยูสเบะซาต้าชอบอ่านเนี่ยซาต้าเป็นคนที่ชอบอ่านมากยูสเบะซาต้ามีหนังสือแบบหลายชั้นมากเป็นห้องสมุดของตัวเองอยู่ที่แบบเก็บนิยายหลายเล่มไว้อ่านยูสเบะชอบไหมซาต้าชอบมากๆ What's wrong, honey? You look like something's bothering you. Yeah, I saw the young man from the next door today. Fuminori? I just had to say something about his yard. I know. I wish he'd at least do something about that smell. The stink coming from Sakisaka's house grows worse each day, and the Susumi family is at its wit's end. Could there be a dead cat in his bushes? He must notice the smell coming from his own yard.
Maybe he's leaving his garbage out there ต่างกับผมผมอินกับโนเวลมากเลยทั้งนิยายไทยและแปลซื้อมาเต็มบ้านเลยเหมือนกันแต่ว่าซาต้าไม่ซื้อนิยายแปลนะซาต้าซื้อนิยายแปลแค่จากภาษาอื่นเป็นภาษาอังกฤษอะส่วนมากซาต้าซื้อแต่นิยายภาษาอังกฤษถ้านิยายไทยซาต้าจะซื้อเป็นนิยาย BL ให้ยูสเบตเพราะว่า Boy Love ของไทยอ่านแล้วมีความสุขกว่า Boy Love อังกฤษให้ยูสเบตคือ BL ไทยมันเป็น BL มันเป็น BL ที่ซาต้ารู้สึกว่าโอ้มันมันหวีดได้ยูสเบตซาต้าอ่าน BL เกาหลีแปลไทยหรือว่า BL ที่มันแบบซาต้าอ่าน Boys Love แปลไทยแล้วมันแปลกอะแล้วซาต้ารู้สึกว่า Boys Love ที่มันแปลไทยจากเมืองนอกมันเป็นของไทยนะหรือว่า Boys Love ของเมืองนอกเองอะซาต้ารู้สึกว่ามันไม่เด็ดอะยูสเบตแต่คือแบบใช่มันน่ารักคือซาต้าชอบอ่าน Boys Love มากยูสเบตซาต้าชอบอ่าน Boys Love มากซาต้าเป็นฟูดันฉียูสเบตสำหรับซาต้าเป็นโชตาคอนแล้วซาต้าก็ชอบยาโอยูสเบตมันเป็นนิสัยของซาต้าแล้วแบบคือแบบซาต้าชอบแนวแบบตัวละครที่แบบปากเสียตัวหนึ่งแล้วก็ตัวละครอีกคนหนึ่งที่แบบชอบกัดกันอะแต่ว่าคนหนึ่งเป็นตัวเสียงดังอีกคนหนึ่งเป็นตัวเงียบๆแบบยูสเบตซาต้าชอบมากเลยโอ้ชอบมากถ้วยฟูนะถ้วยฟูนะใครรู้จักนะฮะชื่อนี้นะฮะถ้วยฟู พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งโซตัส He wouldn't. No, I wouldn't put it past him. Who knows what he's doing in there all of the day with the storm's shutters code? What kind of life is he leading? Did he go crazy? Now, Hiromi, you mustn't say things like that. Honestly, with the way things are going, I'm starting to wonder if he's gone paranoid or something. Something is wrong with that boy. Will he be alright? Unless he gets help soon. Who fucking knows? ไปกลับไปฟูมินอลนี้แล้วไม่อยากคุยกับพวกคนหน้าเบื่อพวกนี้เลยสเบต The seconds crawl by, each tick of the clock compounding my agony. When I returned from the old guy residence, I was greeted by a silent, empty home. Saya had vanished without leaving any clues as to her whereabouts. ผมชอบเรื่องนี้ครับนางตัวร้ายกับนายรัฐประหารใจเย็นนะ It isn't rare for her to go for walks at night. I've often gone with hers. However, such outings always take place in the middle of the night when no one is around and never lasts more than 2 hours. Right now, it is 5 in the morning. Soon, the sky will begin to show the first light of dawn. Even if she left right before I returned, she's still gone for almost half a day. I can't sleep. I can only wait in anguish. I tried to distract myself by painting more rooms, but I couldn't concentrate on the work. If I had known this would happen, I would have left the old guy house sooner. I wish I hadn't wasted time on Koji. If Saya does not return, the thoughts make me want to tear my eyebrows. After its long absence, the terror of true loneliness is too much to bear. At last, the cowbell chimes and Sala's long-awaited "I'm home" rings from the bottom of the stairs as I jump off of my bed in relief. All the stress that has built up through the night is released in a wave that threatens to sweep me off my feet. So tired, Saya sighs as she climbs the stair. I knew the trip would be hard. Saya, where have you? My question trails off as I notice the thick bundle of paper she's carrying under her arms. What are those? Your medical charts and surgery record. I went back to the hospital today. Saya drops the bundles on the floor, sending papers flying everywhere. Then she pulls out her favorite cushion over and collapses into it, stretching luxuriously. You walked
all the way back from the hospital in the middle of the night? Sorry, she says, skillfully gathering the scattered papers together. I meant to come back sooner, but there are so many files to go through. So I decided to bring everything. It was so heavy. Maybe it's just the exhaustion, but I'm not understanding a word Saya's saying. What are you planning to do with all of this, Saya? What do you mean? I'm gonna study it, of course. She replies, holding the MRI from the photograph into the light. I have plenty of time to go over it here. At first, I think she's just playing around, but the occasional mutters of, better check this one out. Oh, I see. Well, that was silly of them. And the likes, she separates the photos into a growing pile beside her to make me think this might not be a joke after all. สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คือซายะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจไบโอโลจีของมนุษย์ทั้งหมดยูเซเบตเพราะว่าพ่อของซายะเนี่ยดร.โอไกเป็นหมอไงแล้วตอนที่สร้างซายะขึ้นมาเนี่ยพี่แกก็พยายามใส่ข้อมูลความรู้ทุกอย่างลงไปให้ซายะไงซายะก็เลยเชี่ยวชาญเรื่องมนุษย์มากยูเซเบตทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตอนนี้น้องแกเนี่ยกำลังเอาข้อมูลทั้งหมดที่เป็นข้อมูลผ่าตัดของพี่ของฟูมิโนริอะมาอ่านดูแล้วก็มาดูว่าทีมผ่าตัดทำอะไรพลาดฟูมิโนริเลยกลายเป็นสภาพนี้ยูเซเบตนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนี้เลยคือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้คือมันแค่ตรงนี้จริงๆยูเซเบตก็คือว่าแบบเพราะว่าตอนนี้ซายะกำลังสงสัยกับตัวเองว่าเธอสามารถแก้ให้คนเป็นปกติได้ไหมหรือเธอสามารถทำให้คนเห็นเธอเป็นปกติได้หรือเปล่าเห็นเธอเป็นคนไม่ใช่ก้อนเนื้อนั่นเองนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องตอนนี้ยูเซเบตน้องแกกำลังคิดจะซ่อมสมองฟูมิโนริจริงๆเพื่อที่ฟูมิโนริจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ได้ยูเซเบตแต่ว่าน้องแกเข้าใจผิดพลาดไปแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยยูเซเบตจริงๆหมอคะเราต้องการถังออกซิเจนฉันไม่ใช่แก๊สถุงต้มใจเย็นนะ จะเผาทำไมอย่าเผาสิแก๊สถุงต้ม มันพิงจริงนะยูเซเบตนะเนื้อเรื่องนี้เนี่ยจริงคือความรู้สิ่งที่ซาต้าชอบตรงนี้ในเทอมของธีมตรงนี้นะก็คือความรู้สึกของซายะยูเซเบตซายะไม่รู้ไงว่าฟูมิโนริรู้สึกยังไงอ่ะแล้วซายะก็เลยสงสัยว่ามันโอเคหรือเปล่าที่เธอจะสามารถอยู่กับคนเนี้ยอยู่กับฟูมิโนริเนี่ยเธอทำได้หรือเปล่าแล้วเธอก็สงสัยด้วยไงถ้าเกิดคนอื่นเห็นเธอในร่างที่เป็นคนปกติเนี่ยทุกคนจะรักเธอไหมแล้วเธอจะรักคนอื่นได้เหมือนกับเธอรักฟูมิโนริหรือเปล่ายูเซเบตนี่คือจุดที่สำคัญมากๆในเนื้อเรื่องนี้มากๆเลยยูเซเบตแต่ว่ามันเป็นจุดที่แบบมันค่อนข้างมันไมเนอร์คือมันผ่านๆนะแต่ว่ามันเป็น turning point มากๆเลยยูเซเบต Do you understand this stuff? I learned a lot from Dad. She flashes me a grin, then returns the paper. So that's how it is. จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะได้บอกว่าไม่มีอะไรที่น้องแกทำไม่ได้จริงๆนะยกเว้นเป็นมนุษย์อะ No wonder it can't be fixed. It can't? Not by a human doctor. I can't tell if she's being serious. Even for me, it'll probably be tough, she says offhandedly. Even as her hands continue to shuffle papers, I'll have to experiment first. เนี่ยยูเซเบะเห็นป่ะน้องแกอยากจะซ่อมจริงๆไงแล้วก็บอกว่าอยากจะหาวิธีแก้ไงอยากจะหาวิธีแก้เผื่อฟูมิโนริจะกลับไปมีชีวิตได้ยูเซเบะ Could Saya actually be reading my shots? Hey, Saya? Yeah, she answers coolly while looking up from the shots. I'm tired. Let's go to bed. Sure, Saya replies with a grin. If that's what you want. Saya tosses aside the papers she was sorting, then leaps on me and begins to tear off my clothes. Hey,
Come on, just once before bed, okay? Don't you think it's unhealthy to be doing?อย่าบอกนะว่านี่มัน Oh no Oh no userbase Oh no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  เดี๋ยวซาต้าหาภาพไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวซาต้าใช้ภาพนี้ได้ไหม Oh shit Oh shit Oh shit ซาต้ารู้สึกว่าซาต้ารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น userbase แป๊บนึงนะประมาณนี้นะ userbase Oh no Huh are you sick No not me my body's all grown up but you're Don't worry She laughs playfully as she pushes me on the bed The familiar sweet sensation of her weight and skin rendering me helpless I'm worried we haven't used any ไม่ใช่ถุงยางด้วย Oh no Fuminori she whimpers staring straight into my eyes You don't want me to have your children How can I respond to that It's not that Your body is too small Pregnancy is a serious burden you know That's not really something you have to worry about Saya seems unsure how to reply, but not because she doesn't understand what I said. Rather, the bemused look on her face makes it seem as though I'm the one not getting it. อ๋อหน้ามันก็แก้ก้อนเนื้อถูกกัน โอ้ยูเซอร์เบส YouTube คงเขาจะคิดอย่างนั้นไหม But I know you're thinking of me, she says suddenly, her smile glowing with innocence. So I'm happy. นั่นไงยูเซอร์เบสโอ้ถอดเข็มขัดแล้วถอดกางเกงแล้วCome on Saya Relax she says freezingly Tonight I'll do it so you don't have to worry It's time to pork It's time to pork As she finishes, she looks up at me, smiling like she pulled the greatest prank of her life. See? You don't have to worry if I do it like this. Oh, well, what am I supposed to say to that? Oh, okay. ไม่ต้องเซ็นเซอร์ Come on, YouTube, relax. Okay. ไม่ต้องเซ็นเซอร์ What? Was it bad? It didn't feel good?Hearing the sudden nervousness in Saya's voice, I hastily stammer. Of course it felt good. But Saya, you didn't have to do that. What? But I want it. Suddenly distraught, Saya clings to me like a child who had just had her candy stolen. I want you inside me. Inside you?So Saya really wants to ban my child? I'm not averse to idea, but I still think it's too early, of course. There's much point in worrying about my reputation now, assuming that Saya and I'll be left alone if I even welcome it, but you don't like it? Of course I do. Oh shit. Oh no. จุดอ่อน ไม่ไหวยูเซอร์เบส I do like it as long as you're okay with it so am I Saya smiles with relief and burrows contentedly into my chest I love you Fuminori she purrs softly With her body draped upon over mine I became ever so aware of how light and delicate she is Can this tiny girl really live as a husband in life? I feel a pang of self-loathing question. How can I be afraid of all that's happened? Saya's feelings are so earnest. How can I not accept them? I need to resolve once and for all.
to rid all myself of these useless trappings of morality. Saya and I are all that matters. There is no point in worrying about what other things anymore. Although I suppose I should still talk to Saya's guardian, of course. I need to find Dr. Ogai as soon as possible. คือไม่คิดว่ามันจะมาซีน H คือจะโชคดีนะที่มันไม่มีแบบโพพระอายุเซเบตแต่ว่าแบบถึงซาต้าจะไม่มีความเซโซนหลงเหลืออยู่แล้วแต่ว่าซาต้าก็คงไม่พากอะไร18 บวกให้ยูเซเบตฟังหรอยูเซเบตต้องแบบอย่างนี้เหรอเอโรยบอดี้เซ็กซี่บีมนี่ยูเซเบตOh no. By the time I drift to sleep in exhaustion's comforting embrace, all doubts of Saya's actions have vanished from my mind. Service คุยอะไรวะ Whatever the case, all that matters is that she's returned to me. พีคจริงซะเป็นเรื่องนี้สตาร์วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่ายูสเบตสตาร์ว่าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวมันจะเริ่มไอ้นี่ละเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะยูสเบตคือตอนเนี้ยน้องแกจะหาหนูทดลองอะยูสเบตน้องแกกำลังหาหนูทดลองอยู่หาคนมาทดลองว่าทำยังไงที่จะสามารถแปลงฟูมิโนริให้กลับเป็นปกติได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องตอนนี้ยูสเบตเพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าเก็บพาร์ทหน้าไว้ดีกว่าเพราะว่าพาร์ทหน้าเนี่ยยูสเบตน่าจะเห็นซาต้าฟลัสเตอร์ยิ่งกว่าเดิมอีกซาต้าจะแบบโอ้ my god อะไรอย่างเงี้ยยูสเบตเดี๋ยวรอบหน้าจะเห็นเยอะกว่านี้เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยมันค่อนข้างเละน่าดูเลยหลังจากไอ้โมเมนต์ที่มันจะเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องตรงนี้แหละเดี๋ยววันนี้ซาต้าจะตัดเอพิโซดแค่นี้ก่อนวันนี้ไลฟ์สั้นๆยูสเบตเดี๋ยวก็ขอโทษด้วยนะยูสเบตในวันนี้ซาต้ามาสายด้วยนะวันนี้ซาต้ามาสายนึงพอดีจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ซาต้ามีประชุมกับคุณมารีนแต่ว่าด้วยความที่คุณมารีนติดไลฟ์ซาต้าก็เลยไอ้นี่เฉยเลยแต่นะเดี๋ยวซาต้าบอกคนมารีนแบบจะจบไลฟ์ละซาต้าก็เลยซาต้าก็เลยเดี๋ยววันนี้ก็เลยอาจจะเดี๋ยวข้อแค่นี้ก่อนจริงๆซาต้านึกว่าวันนี้จะไม่ทันนะในยูสเบตนะไลฟ์ต้องทำคำสาปของคุณแม่มดใช่แล้วต้องคำสาปคือจริงๆแล้วเนี่ยยูสเบตวันพรุ่งนี้เนี่ยมันมีอีเวนต์พิเศษเอางี้ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละไหนๆวันนี้ยูสเบตคงไม่มีใครเห็นแล้วมั้งเดี๋ยวซาต้าเอาที่ซาต้าเพิ่งทำมาให้ยูสเบตดูก่อนก็แล้วกันถือว่าเป็นสนิคพีคสำหรับคนไม่กี่คนที่มาในสตรีมวันนี้นะยูสเบตนะอย่าไปบอกคุณมารีนนะ จริงๆแล้วคุณมารีนต้องเช็คดูอีกทีว่าคุณมารีนเขาโอเคกับอันนี้ไหมเขาชอบอันนี้หรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้คือดราฟแรกที่ซาต้าทำไว้ซาต้าเลยว่าเดี๋ยวเอาให้ยูสเบตดูนิดนึงใช่แอบสปอยนิดนึงนิดอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ซาต้ากับคุณมารีนตั้งไว้ตั้งแต่ตอนทำอีเวนต์เมจิกเวกสุดสัปดาห์ผู้พิเศษหรือยูสเบตเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวซาต้าสนิคพีคให้ดูนิดนึงแอบสปอยนิดนึง โ
นี่แหละอันนี้คืออินโทรของอีเวนต์หน้า userbase หม้อ รู้แล้วนายออกมาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนะหน่วยนี่หน่วยออกมาด้วยวัดอ๋อฮะนายมาออกด้วยแหนแน่นอนอยู่แล้วป่ะก็มาอีเวนต์ซาตาคุมารีนป่ะโอ้ยยูเซอร์เบสมาตีดุนหักสมุดเมจัยเดี๋ยวเล่มแรกนั่นสินะไม่รู้สินะมันคืออะไรก็ไม่รู้สินะไว้หน่วยใจเย็นนะทำไมต้องหน่วยซาตาไม่ใช่หน่วยนั่นแหละซาต้าตั้งใจทำมากเลยเนี่ยวันนี้ซาต้านั่งทำทั้งวันเลยนั่งหาเพลงแล้วก็นั่งตัดต่อแล้วก็แบบนั่งทำรูปภาพทั้งหมดนี่ซาต้าแบบนั่งตัดต่อจากรูปภาพจริงมาหลายอันผสมกันแล้วก็แบบซาต้าคืออีเวนต์นี้มันไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกยูเซเบตแต่ว่าเราทำธีมไว้ให้มันไว้หลอกคนดูเหมือนเดิมยูเซเบตวันหนึ่งซาต้าก็มีหน้าที่หลอกคนดูครับยูเซเบตแต่ว่าความรู้สึกของซาต้าไม่เคยหลอกลวงเนี่ยแหละยูเซเบตก็ประมาณนี้ครับยูเซเบตเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะประกาศอะไรออกมานะฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะยูเซเบตอินโทรใหม่ของอีเวนท์ที่จะถึงนะฮะพูดแค่คำเดียวว่าเตรียมตัวให้พร้อมวันพรุ่งนี้นะแล้วก็อย่างที่สองก็คือหลังจากประกาศแล้วอ่ะเตรียมตัวเปิด calendar ทุกครั้งได้เลยเพื่อเช็ควันในแต่ละเดือน จัดไป1 มุก หน่วยเด็กกระเจี๊ยบแบนเดี๋ยวซาต้ารู้จักหน่วยอยู่นะหมายถึงรู้จักว่าเขาทำอะไรนะแต่ว่าซาต้าไม่เคยยุ่งกับเขาเลย โอเคครับก็ขอบคุณยูเซอร์เบสมากเลยนะวันนี้จริงๆบอกเลยว่าซาต้าขอบคุณมากเลยซาต้ามีความสุขกับการอ่านหนังสือในยูเซอร์เบสนะเอาจริงไลฟ์นี้ก็เหมือนกับเป็นพรีวิวแหละว่ามันเป็นอะไรนะยูเซอร์เบสซาต้าชอบอ่านหนังสือมากยูเซอร์เบสมันเป็นความรู้สึกเวลาซาต้าอ่านหนังสือซาต้ารู้สึกว่าซาต้าไปอีกโลกหนึ่งยูเซอร์เบสซาต้าก็เลยชอบอ่านหนังสืออ่านนิยายซาต้าเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายเพราะว่าเวลามันอ่านแล้วซาต้ารู้สึกได้ยูเซอร์เบสแบบเวลาตัวละครบอกว่าเอาดาบฟันใช่ไหมซาต้าก็รู้สึกถึงกล้ามเนื้อเก่งไปตามกับดาบที่กำลังฟันในยูเซอร์เบสเหมือนกันเลยครับใช่ไหมคือแล้วเวลาเราอ่านจริงๆอ่ะคือหนังสือมันดูดเราเข้าไปยูเซอร์เบสคือเราไม่ได้แค่เราไม่ได้อ่านหนังสืออ่ะแค่อ่านในยูเซอร์เบสแต่ว่าหนังสือมันดูดเราเข้าไปยูเซอร์เบสเวลาซาต้าอ่านหนังสืออ่านนิยายนะความรู้สึกซาต้าคือแบบสักพักจู่ๆโลกมันก็แคบลงอย่างยูเซอร์เบสเหมือนกับจู่ๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ช้าลงแล้วก็เสียงมันก็ไม่เข้าหูซาต้านอกจากคำพูดของซาต้ามันแค่ตัวหนังสือกับซาต้าคุยกันน่ะยูเซอร์เบสแล้วมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบที่มันว่าไงดีอะอะไรนะลองบอกตะลุยอวกาศยังเหมือนหลุดไปเลยครับใจเย็นนะไม่เอาสิไม่เอาบ้องสิไม่เอากัญชาสิ นั่นแหละยูเซอร์เบสซาต้าก็เลยแบบแล้วคือช่วงหลังจากที่ซาต้าช่วงประมาณช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาซาต้าไม่ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเลยยูเซอร์เบสซาต้ารู้สึกว่าซาต้าไม่มีเวลาที่จะชะลอตัวเองลงไปอ่านหนังสือเลยไม่มีเวลาชะลอตัวเองไปอ่านนิยายยูเซอร์เบสแล้วก็ซาต้าก็เลยแบบเสียคอนเนคชั่นตรงนั้นไปอ่ะแล้วพอซาต้ากลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มานั่งจุดไฟของซาต้าอีกรอบหนึ่งซาต้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังอยู่นะไฟแห่งความรักหนังสือของซาต้ายังมีอยู่แล้วก็ยังมีล้นแบบล้นมากๆด้วยยูเซอร์เบสความสุขเมื่อตอนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปคือแบบมันเป็นแค่เรากับตัวหนังสือข้างหน้าแล้วก็ความหมายที่มันสื่ออะแล้วก็ในหัวเราก็จะเห็นเป็นภาพที่มันแบบตะการตาสวยงามที่มันหลุดแต่ทุกอย่างแล้วมันก็กลายเป็นโลกแฟนตาซีที่แบบเกิดขึ้นในหัวแล้วแบบพอตัวละครบอกว่าโอ้เจ็บที่แขนอย่างเงี้ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าแขนเจ็บไปด้วยพอรู้สึกว่าตัวละครวิ่งก็รู้สึกว่าตัวเก่งวิ่งไปด้วยยูเซอร์เบสแล้วก็ความรู้สึกนั้นเนี่ยในยูเซอร์เบสนะเคยมีอาจจะลืมเวลาไปเลยซาต้าก็เป็นซาต้าบอกเลยซาต้าเป็นมากยูเซอร์เบสมีตอนนึงในยูเซอร์เบสนะพ่อแม่ซาต้า
เอาหนังสือซาต้าไปซ่อนเพราะว่านิยายเล่มล่าสุดมันเพิ่งออกแล้วมันอยู่ในช่วงสอบหมอของซาต้าพอดีซาต้าก็เลยแบบช่วงที่ตอนนั้นสอบไปเข้าสาขาอื่นเนี่ยซาต้าก็เลยเตรียมไปสอบใช่ไหมทางบ้านก็บอกว่าอ่านนิยายพวกนี้เนี่ยแล้วแกก็ลืมเวลาแล้วเสร็จแล้วก็เลยเอาหนังสือของซาต้าไปซ่อนเล่มนั้นอะจนกว่าซาต้าจะสอบเสร็จซึ่งก็หารู้ไหมว่าซาต้าจำได้ว่าหนังสือซาต้าอยู่ตรงไหนหมดซาต้าก็เลยดมกลิ่นหนังสือซาต้าเอาแค่นั้นเลยยูสเบต บอกแล้วไงซาต้าไประดับฮาร์ดไดร์ในยูสเบตนะฮาร์ดไดร์เนี่ยนะมันเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไปยูสเบตคิดว่าจะซ่อนข้อมูลจากฮาร์ดไดร์ในยูสเบตนะ ใช่เรื่องอ่านพวกหนังสือนี่คุณซาต้าเหมือนผมเลยฮะผมไม่ได้อ่านนานมากแล้วเพิ่งกลับมาอ่านช่วงปีนี้คิดถึงสุดใช่ไหมคือมันเหมือนกับกลับมาเจอเพื่อนเก่าอะยูสเบตแล้วก็เหมือนกับว่าแบบเหมือนกับนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มีคนมากอด สำหรับซาต้าอยู่คนเดียวตลอดในยูสเบตซาต้าไม่ได้อยู่กับคนอื่นไม่ได้อยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่กับอะไรอย่างนั้นไม่ค่อยจะมีสังคมกับเขามากเท่าไหร่ยูสเบตซาต้าก็เลยอยู่คนเดียวบ่อยๆแล้วก็ความเหงาของซาต้าส่วนหนึ่งก็หายไปจากการมีหนังสือนี่แหละยูสเบตจริงๆนะอ่านจนลืมเวลาเหมือนกันครับอ่านข้อสอบอ่านเพลินจนการไม่ทันไม่อันนั้นไม่เรียกเพลินยูสเบตซาต้าเลยดีใจนะซาต้าดีใจที่ซาต้าสามารถโชว์อีกด้านหนึ่งแล้วก็อินกับหนังสือที่ซาต้าอ่านแล้วก็แสดงให้คนอื่นเห็นว่าแบบในหัวของซาต้าตอนที่ซาต้าอ่านซาต้ารู้สึกยังไงอย่างเงี้ยเพื่อที่ทุกคนจะได้ใกล้ชิดกับคาแรคเตอร์ของซาต้ามากขึ้นด้วยแล้วก็ใกล้ชิดซาต้าเองมากขึ้นในยูสเบตนะคนเรามันมีหลายอารมณ์ยูสเบตลิเทเรเจอร์เป็นสิ่งที่เราสามารถแชนเนลความรู้สึกอะไรอย่างออกมาได้เป็นคำศัพท์ยูสเบต โอ้พูดแล้วดีใจมีความสุข ว่าซาต้าหวังว่าวันนี้ยูสเบตจะสนุกกับมันนะหวังว่าสนุกจริงๆนะแล้วหวังว่าซาต้าจะสามารถเพิ่มคุณภาพของการเล่าเรื่องแล้วก็การอ่านของซาต้าให้แม้แต่ท่อนที่มันรู้สึกว่ามันช้าๆสนุกสำหรับยูสเบตไปด้วยซาต้าจะพยายามทำดูแล้วก็มันคงจะทำให้สตรีมอื่นของซาต้ามันมีความขึ้นลงมากขึ้นแทนที่เป็นซาต้าแบบต่อยอย่างเดียวมันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นมันจะได้ไม่เกิดความโมโนโทนแล้วไม่เกิดความน่าเบื่อโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมไมค์ครับ ซาต้าอยู่นอกเหลี่ยมตลอดเวลาครับยูสเบตชอบตอนตัวเองอ่านแล้วจินตนาการสิ่งตัวละครตัวนั้นเพื่อสร้างคาแรคเตอร์ให้ชัดเจนเวลาอ่านโคตรเพลินเลยใช่ซาต้าเข้าใจนะซาต้าเข้าใจความรู้สึกนี้นะซาต้าก็ชอบนะแต่ส่วนตัวแล้วซาต้าไม่ค่อยจะจินตนาการเสียงเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเสียงของซาต้าอ่านเองไงมันเป็นเสียงในหัวซาต้าอ่านเนี่ยสำหรับซาต้าสิ่งที่ซาต้าจินตนาการคือความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกเมื่อแดดชนผิวตัวละครอย่างเงี้ยซาต้าก็จะซิมูเลตความรู้สึกนั้นหลังจากที่อ่านความรู้สึกว่าโดนแทงเงี้ยโอ้ซิมูเลตความรู้สึกว่ามันจะรู้สึกยังไงจินตนาการล้วนๆยูสเบตนั่นคือจุดที่จินตนาการของซาต้ามันไปฮะรูปภาพกับสัมผัสยูสเบตแล้วก็บางครั้งก็มีเสียงด้วยเช่นกันนะฮะก็บางครั้งก็ได้อ่านหนังสือแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงตอนกำลังตีกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางครั้งซาต้าก็ไม่ได้ยินอะไรเลยซาต้าได้ยินแค่ตัวเองกับหนังสือแล้วก็ตัวอักษรยูสเบตเป็นความสุขนะเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะหายากนะหายากเหมือนกันนะหวังว่าซาต้าจะอิมเมอร์สตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ยิ่งดีขึ้นยูสเบตซาต้าอยากจะให้มันซาต้าอยากเก่งกว่านี้ยูสเบตผมจินตนาการฉากยิ่งอธิบายรายละเอียดเหมือนหลุดไปใช่สำหรับเกม Visual Novel เขาก็เลยชอบมีการพูดกับตัวเองไงก็เพราะอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าพอมันยิ่งอธิบายฉากภาพมันยิ่งชัดแล้วพอภาพยิ่งชัดความรู้สึกมันก็มาเองไงยูสเบตมันคือ immersion สำหรับซาต้าเหตุผลที่ซาต้าเล่นเกมรู้สึกว่าไม่ immerse กับมันก็เพราะว่าบางครั้งบางเกมมันไม่มี dialog ตรงนี้ไง สำหรับพวกคนอื่นก็คงไม่ชอบกันเพราะว่าคนอื่นรู้สึกว่ามันดึงตัวเองออกมาจากการเล่นสำหรับซาต้าไม่ได้มองตัวเองเป็นคนเล่นยูสเบตซาต้าเข้าไปเพื่อดูเนื้อเรื่อง
ของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในจุดนี้ซาต้าไม่ใช่คนคนนั้นซาต้าเป็นแค่คนที่มองโลกใบนั้นด้วยสายตาของคนคนนั้นเฉยๆไงเวลาซาต้าเล่นเกมอะซาต้าไม่ใช่ดูมกายซาต้าเป็นแค่คนที่มองโลกด้วยสายตาของดูมกายเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผนังความอิมเมอร์ชั่นสำหรับการเล่นเกมของซาต้ามันเลยยังมีตรงนี้อยู่อย่างเซเบตอาจจะไม่เหมือนสำหรับคนอื่นที่โตขึ้นมาจากการเล่นเกมมากกว่านี้ก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าสำหรับซาต้าแล้วซาต้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบเวลาเล่นเกมซาต้าก็เลยแบบไม่ได้แอคกับมันไปมากขนาดนั้นแล้วมาแอคการอ่านมากกว่าเพราะอย่างเงี้ยเลยยูเซเบตเป็นอะไรที่แปลกดีนะตลกดีเหมือนกันนะเยี่ยมไปเลยผมไม่ชอบอะไรที่ภาพแสดงออกมาชัดอยู่แล้วอธิบายเหมือนเราตาบอดI see ซาต้าชอบนั่นซาต้าแบบเดียวกันซาต้าคิดว่า Imagery เป็นหนึ่งใน Literature Device ที่สำคัญที่สุดในการทำการเขียนในยูสเบสนะซาต้าเรียนสายภาษามาหลายปีมากยูสเบสแล้วก็ซาต้าบอกเลยว่า Imagery เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดและยิ่งคนเราสามารถที่จะอธิบายภาพให้คนตาบอดรู้สึกเหมือนกับเขาว่ามองเห็นได้ในยูสเบสคนนั้นเนี่ยคือคนที่สุดยอดที่สุดในการเล่าเรื่องยูสเบสซาต้าอยากจะเก่งแบบนั้นบ้างยูสเบสแล้วก็คนนั้นก็เป็นที่หนึ่งที่สุดในการเขียนเช่นกันถ้าเกิดเขาสามารถทำอย่างนั้นได้ยูสเบสซาต้าก็เลยพยายามอยากจะเพิ่มความวิวิดในการดึงโลกของซาต้าออกมาในการเล่าเรื่องในการทำทุกอย่างยูสเบสเพื่อให้มันมีความลึกความคอมเพล็กซ์ยูสเบสนั่นแหละฮะนั่นคือความพยายามความตั้งใจของซาต้านะซาต้าหวังว่าซาต้าทำไม่ได้ในยูสเบสนะตอนอ่านนิยายผมคิดสิ่งทุกคนเป็นเซตที่นับสาโอลา2 o'clock for Susumi Yosuke this is the most fulfilling time of day โอลาช่วงนั้นดูโจโจ้สินะนั่นสิยูสเบสตอนนั้นแอบดูโจโจ้อยู่สินะคุณโรลลี่ป๊อปไม่รู้นะยูสเบสนะซาต้าเป็นคนที่ไม่มีความจำเกี่ยวกับเสียงคนน่ะซาต้าจำเสียงคนไม่ได้แต่ซาต้าจำเสียงอย่างอื่นได้ซาต้าจำเสียงคนไม่ได้ซาต้าเป็นคนที่จำเสียงคนไม่ได้ยูสเบสจริงๆนะเลยนะสุดๆเลยนะนี่จากใจนะซาต้าเป็นคนที่จำเสียงคนไม่ได้ซาต้าไม่สามารถจำได้ว่าโจโจ้เสียงเป็นแบบไหนซาต้าไม่สามารถจินตนาการเสียงของคนได้ยูเซอร์เบสนี่เป็นข้อบกพร่องของข้อมูลตัวการเก็บข้อมูลซาต้าเลยซาต้าเก็บเสียงคนไม่ได้แต่ซาต้าเก็บเพลงซาต้าเก็บเสียงที่ไม่ใช่การพูดคุยของคนได้ยูเซอร์เบสถ้าคนร้องเพลงเงี้ยซาต้าพอเดาออกว่าใครร้องแต่พูดกันเนี่ยซาต้าจำไม่ได้ยูเซอร์เบสซาต้าจำไม่ค่อยได้ซาต้าจำไม่ค่อยได้จริงๆเป็นข้อมูลที่ซาต้าไม่สามารถรีวิวในหัวได้มากขนาดนั้น ซาต้าเลยจำจุดอื่นแทนเช่นเสียงกระดิ่งบนเสื้อเพื่อนอย่างเงี้ยบนกางเกงเพื่อนอย่างเงี้ยซาต้าก็จะจำมันนั้นแทนอะไรประมาณนั้นน่ะ ตอนนี้เรียกว่านางเอกมีอะไรนะตอนที่เขียนว่านางเอกมีมีดบาดมือผมนี่คิดแบบแผลแค่นี้ทำอะไรฆ่าไม่ได้หรอโอล่าอ๋อ แผลแค่นี้ทำอะไรฆ่าไม่ได้หรอกเราก็นะคนเราก็สตาร์มันดีนะที่คนเรามองโลกในทางที่มันแตกต่างกันยูเซอร์เบส ถ้าเกิดยูเซอร์เบสของซาต้ามองโลกในทางที่มันเหมือนกับซาต้าอย่างเดียวมันคงน่าเบื่อจะตายนะเราคงไม่มีอะไรให้มาคุยกันหรอกยูเซอร์เบสเราคงไม่มีเหตุผลที่ต้องมานั่งเล่นกันหรอกยูเซอร์เบสการที่เราได้คิดต่างๆกันแล้วซาต้าก็ได้ฟังยูเซอร์เบสก็ฟังซาต้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดียูเซอร์เบสซาต้าอยาก cultivate culture นี้ไง
อยาก cultivate ให้คนสามารถคิดฟรีพูดฟรีได้ในเนี้ยในที่เนี้ยพูดอะไรก็พูดคุยกันได้ตลอดrambling นะยูสเบดโอ้บอกว่าจะเลิกเล่นตั้งแต่ตอน บอกว่าจะปิดไลฟ์ตั้งแต่เมื่อ10 นาทีที่แล้ว25 นาทีแล้วยูสเบดโอเคเดี๋ยววันนี้ซาต้าไปจริงๆแล้วซาต้าดีใจนะยูสเบดตรงนี้นะขอบคุณมากเลยยูสเบดรอบหน้าวันพรุ่งนี้ เป็นอีเวนต์วันอาทิตย์ซาต้าหยุดวันหนึ่งเพราะว่าซาต้าไม่รู้ว่าวัน นั่นนะนางไบซาต้าไม่รู้ว่าวันอาทิตย์ซาต้าจะไลฟ์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวซาต้าดูอีกทีนึงว่าติดงานอะไรไหมผมชอบการแชร์ทัศนคติร่วมกันฮะแต่ตัวเองนะไม่ชอบเข้าหาคนอื่นมีความนิสัยเสียซาต้าเข้าใจนะการเข้าหาคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอิสเบตซาต้าก็เลย ซาต้าก็เลยตัดสินใจว่าแทนที่จะเป็นซาต้าเลยตัดสินใจว่าซาต้าเป็นคนที่เปิดอิสเบตซาต้าจะเป็นเหมือนกับไลท์เฮาส์ภาษาไทยเลยนะไอเนี้ยไอที่มันเป็นเสาสูงๆแล้วมันมีไฟส่องรัวๆให้เรือมันเข้าไปหายูสเบตซาต้าตัดสินใจว่าซาต้าจะเป็นไลท์เฮาส์จะเป็นโคมไฟอ่ะจะเป็นไฟให้คนที่ไม่กล้าในการประภาคารซาต้าเลยตัดสินใจว่าซาต้าจะเป็นไฟยูสเบตนั่นแหละปาคารซาต้าเลยตัดสินใจว่าซาต้าจะเป็นไฟฮะซาต้าจะเป็นไฟที่ทำให้ทุกคนเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่กล้าแชร์ทัศนคติไม่ค่อยเข้าหาคนอื่นสามารถเข้าหาซาต้าได้โดยที่ซาต้าจะต้องเป็นคนแรกที่เข้าหาคนอื่นก่อนซาต้าจะเป็นคนแรกที่ประกาศกล่าวออกมาให้คนรู้คนเห็นก่อนยูสเบตและการกระทำของซาต้าตรงเนี้ยจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่ามันน่าอับอายหรือน่ากลัวน้อยลงยูสเบตคันแน่กล้ามากเหรอนี่กล้าขนาดนี้เลยเหรอแน่นอนยูสเบตซาต้าจะเป็นไฟฮะซาต้าจะเป็นไฟให้ทุกคนยูสเบตในวันที่ทุกคนรู้สึกว่าไม่มีทางไปที่ไหนไม่มีคนฟังหรือว่าคิดว่าไม่มีที่ให้ไปหรืออะไรก็ตามยูสเบต I will lead you follow me I will accept you follow me come with me brothers come with me my brethren We are friends. You are my user base. And that is our relationship. So, we can do it. We can do it. ถ้าเธอเป็นไฟฉันก็จะเป็นแมลงใช่แล้วแต่ว่าไฟนี้ไม่ใช่ไฟที่มันเผาแมลงนะฮะ นั่นแหละครับยูสเบตจะเป็นแมลงจะเป็นไรฝุ่นจะเป็นแมงเม่าจะเป็นคนจะเป็นปีศาจยูสเบตมาตอบคีไม่ตอบไฟไว้ใจร้ายอ่ะครับผมมันก็สำเสียเอาโทรจริงๆนะพิเศษI Captain Sata who lives in the pineapple under the sea SpongeBob SquarePants soon the tiny man comes แล้วตรงนี้ป่ะWhat do we do with the drunken sailor? What do we do with the drunken sailor? What do we do with the drunken sailor early in the morning? 3-4เอาโทรฝันนี้ครับยูสเบต Good night Good day Good life กด Subscribe ด้วยกด Subscribe ด้วย Subscribe ขอร้องช่วย Subscribe หน่อย Subscribe ให้ซาต้าดีซาต้ามีข้าวกิน Subscribe ให้หน่อย Subscribe ให้หน่อย Subscribe ร้องไม่แค่นี้แหละเดี๋ยวก็จะรู้แล้วเธอซาต้า